Halo. Halo. Kodi wewe mukoti muli kuti? Ine ndaima apa panjeu. Iwe musimfa kamosi ngati geluwa chisungu. Besa ninakusani kuti mukasikile ku bwalo la njofu. Bwalo la njofu nanga ine ndazika nyono njofu sindazione ningambire kukwera kuti pangali tembo palibe njofu ndenda kwerazo ndazikazo pena. Sono iwe mukuti mwazika pati chifukwa ine panopa ndili kuziteseni. Asi pakutuza panjeu. Iwe muti chedweza mukuona shani pamene waima. Ndikuona pali chani basi basi kwangwani pi nyono magari moto mataya la polo. Koma andu ena alibe chitaoni bwanji. Iwe tandiuseni mukuona shani pamene ulipo. Pali nyali magesi. Magesi ovira akilini. Kwinako mukuona shani? Kwinako nyono chinyumba nyono chosanjikana nyono chama nyono ma step. Basi ndasiwa pamene waimapo ndikubwera pompo mwandifa. Ndikupesani popo. Iwe kaka Jabiru, tawolokani. Yono ndikutika mundu. Otuza ovira atu apa pali ovira. Pali chagirini nezina pale chagirini. Iwe tawolokani ngali moto sisi kupani. Pali chagirini nezina pale chagirini. Sono iwe sofira ndisagiliniso. Kodi iwe ndinu akumuseti tawolokani ndikuti. Iwe musimfa. Misi bwanja. Iwe basi kukanika kungodusa shosho. Ine gali moto yandiva? Itiyo. Iwe mukuopa shani. Iwe muzamandi jitise manyasi wafa. Ndicho chomugwira njito kulilongwe kuni. Nangaziri mukutuza nywetu kuyaka china. Ozamandi jitise manyasi sindi zatani. Tabwela nusindi zati. Iwe tasindi zatani. Musindi zati. Tandisi yeni iwe kwachikuni. Unataka kutigwirana. Oleh bereseka. Abana meneo iya abana meneo Iya sakuluwaga. Zabali akaenda balwanga kakalije chinaona chipewa falaji. Majeketi yake avede. ya sabwanga ndalaya nzichapita ngokuma. Mundu anango ndi usauti ndi atenge. Baje ine mukusiwa sinyama tota bakata tauli. Tunde amandi usauta bazi ine miseche mandivemera. Iwo amanene. Akuti mnango wina bazi kutawa kumusiku. Simiseche. Mbejete manena kuti anabwera kuno parliament amabwera kukambirana. Amabwereza chitu kukoso kumusi. Makunena kuti chitu kukose mupitisa. Ine miseche mandivemera atu neziwa miseche.
ni pimbechete chekuti ndantima wabwino ndakutina chabwino koma ndikumbukira ndendani kuti iwe timapina pachiona panyono pa kampeni paja hawawa tifunga kukama ndiusa kuti anakupangirani amati kampeni ine nimanena kuti inuyo kuti mufike po wina kampeni kukashepa anakupangirani chimpeni chachikulu tinavota pakana kawiri kwapo tinakawiri ndipo mandusa mulinawo ndamva munyono ma radio ma newspaper la nyono television kuti mukumakambirana zochosa mimba parliament pachisungu alibosho alibosho alinono ne choyamba kumene kuja kuli maimpi ambiri alimba jodo choyamba ikaduza biro imeneyo ayambe kai kuchosa na mimba mparliament wetu mukamaganisa bwino chocho tumukala mukugwirisana nini akunena kuti andu kumene kuma MP ali ndi mimba ndakayambe kuchoza mimba sawo so akali ndi mimba bwino ndekena kuna pange biruyo kuti sisite kati inu yazo mukoneka kuti ilimo nditu mimba lemuchoza ochosa mimba wakali ndani ma MP nakazambira aja ndionenepa ndi mafati manjodo amati fati vini muntu onenepa ndi fati vini no vini iwe amakala tafumiza tizipita chemandota tiona nabe akumabe muntu akulu si chipongwe twete kungoti utenga usoma shoka kwa ine ndipite ku parliament ndizikauza anthu kuti achose mimba zangu pa parliament kuti mukumakambirana iya ilimofuna kuti ndizipita ku parliament ndizikauza anthu kuti ndakumana ndi anthu uko kuti ndimuzichosa mimba ku parliament ndizikauza imenezo mese pene uze ndikudya bwino mese kunenepa kumene kuchawo akazipizana uko amene ajati mapanga madini apapo mmene mwapanga banja apeza kuti asiya kundipaza mabisiment iwe mufuna town muno nditefuti koma kumusha kwafuna atipita iwe ndinu mundu osokoneza kwambiri iwe ndinu mundu osokoneza batu ngokala tukuna konde kulilongwe kungopita kumene ku flat makatulukira mbali ina ijayo kutsogoloko ndiwaone apo gamba kutukota uko asimuza kuda baikozi mwaone nuko iwe ndesanga amene ndimakufutani ise ndimafuna kuba iwe ndisanga amene ndimakufutani mulilongwe muno welcome to Lilongwe.